إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الحديث الثامن, бархӀалгӀа хьадис. КхидӀа хьадис хьадуьйцу: عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Вай хьалха дийцара хӀинца олу, нагахь санна сахьаби да бусалба хиллехь, вай رضي الله عنهما олу, нагахь санна ца хиллехь, رضي الله عنه олу. ХӀунда аьлча и мел чӀогӀа гергарчун гергара хиларх, и бусалба вацахь, цунна и ала йиш йоцу дела, АллахӀ реза хилар. ИбрахӀим пайхамарах лаьцна, عليه الصلاة والسلام, Дала ма-аллара: فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Шена гучудаьллачул тӀаьхьа иза АллахӀан мостагӀа вуй хиъна, иза цуьнах дӀакъаьстира. Цу кепара бусалба нахана тӀехь ду керстанахах дӀакъастар. Кхечанхьа ма-аллара: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. Цигахь хӀун гойту аьлча, дуьххьара керстаналлах, тӀагӀутах дӀахада веза, тӀаккха бен дуьллуш долу ийманах кхочуш хуьлуш дац. Цундела ду иза لا إله юха إلا الله، النفي والإثبات. Цкъа дуьххьара АллахӀ бен кхин Дела, цхьаллиг цхьа Дела ца хилар, цхьаллиг цхьа шарӀ ца хилар, цхьа а хӀума къобал ца до ахьа, إلا الله, АллахӀ воцург аьлла юха чӀагӀдеш. Аьлча ша долу хӀума дӀатоттахь. Ша волу керста паччахь, ша долу массо а хьукум, массо а хӀума, массо а тӀагӀут дӀатоттахь, юханехьа ويؤمن بالله боху. ТӀаккха АллахӀах теша. Аьлча тӀагӀутан чохь волуш АллахӀах тешарах гӀо хир дац. Керстаналли чохь волуш ийман чу вала ца ло. Даг чохь ийман, керстаналла шиъ цхьаьна Ӏаш дац. Даг чохь я бусалбаналла ду, я керстаналла ду. Цундела доккха маьӀна ду رضي الله عنه я رضي الله عنهما алар. Масала, вай Ибн Ӏаббас аьлча رضي الله عنهما олу. ХӀунда олу? Ибн Ӏаббас, ӀабдуллахӀ, цуьнан да Ӏаббас, رضي الله عنهما, и шиъ а бусалба ву. Ӏаббас бусалба хилла ву, элчан деваша, صلى الله عليه وسلم. Ткъа иза ӀабдуллахӀ ша вайн ма-хаъара бусалба а ву, муфассир ву. Цундела вай шим, вай хьахочу хенахь Ибн Ӏаббас аьлча, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла царна ду. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, баккъала элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла. И أن аьлла чӀагӀдар хӀун ду хьуна аьлча, баккъала элира бохург ду иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь къамел дечу хенахь, хьо хьан айхьа деш долу къамелах теш хила веза хьо. И أن алара цуьнан шен боккха чулацам бу. قال رسول الله аьлла дӀа ца вахара, и меттахь أن аьлла. Аьлча баккъала ша хӀинца дуьйцуш долу къамел дуй? Ибн Ӏумар вара, رضي الله عنهما. Ша дуьйцуш долу къамелах баккъала тешаш вуй, баккъала хезна цунна, хӀинца цо дуьйцуш дерг баккъалла ду, цхьа шеко йоцуш хӀума. Цунна хезна, цунна хууш, цунна дагадогӀуш, да ма-деззара ду и хӀума. Цундела боху цо: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Баккъала элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла. И баккъала бохуш долу хӀумано шеко хила там бохуш долу хӀума шадерриге дӀадоккху цо, дӀасакхуссу. ТӀаккха элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлларг хӀун ду? ЧӀогӀа коьрта хӀума ду. ХӀокху хьадисо бусалба, керста шина декъе вийкъи. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. И ву иза шу кхоьллинарг, ткъа шух керста ву, ткъа шух бусалба а ву. Аьлча цу кепара Дала боькъуш бу нах шина декъе. Ткъа амма керста аьлча цунна чу муртад воьду, мунафикъ воьду, кафир воьду, мушрик воьду. Кафир аьлча. Амма ومنكم مؤمن аьлла муъмин чу, вай хьалха ма-аллара, цу чу муслим воьдур ву, мухьсин гӀур ву, садикъ гӀур ву. Аьлча ялсамане боьлхуш берш шаберриге муъмин бохучу гӀур бу, жоьжахати чу боьлхуш берш шаберриге кафир бохучу гӀур бу. Иштта хӀума ду. Элчано боху, عليه الصلاة والسلام: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Шена омра дира, хьан омра дира? АллахӀ Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шена омра дира боху Дала, элчано, عليه الصلاة والسلام. Цо гойту цкъа делахь омра АллахӀегара бен дац. АллахӀа динарг ду и омра. Цундела Дала кхечанхьа ма-аллара: وأحل الله البيع وحرم الربا. Хьанал дина ша йохкар, эцар, хьарам йина ша риба. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан бен хьакъ ца хилар, хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан, эцу кепара я омра дан. Ткъа элчано, عليه الصلاة والسلام, мел аьлла долу хӀума иза ду АллахӀегара. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Цо шегара цхьаьллиг цхьа хӀума ца олу, цо ша мел олуш долу хӀума Делегара шена схьайогӀуш йолу вахья яра аьлла. Ткъа АллахӀегара вахья иза Цуьнан кепаш ши дуьххьарлерниг аят догӀу, шолгӀаниг я вуьшта тӀе малик догӀу, кхоалгӀаниг цунна гӀан го, доьалгӀаниг я цунна даг чу тосу. Иштта бес-бесара йогӀу царна тӀе вахьйеш. Амма иза, и шадерриге АллахӀегара ду. «أمرت أن أقاتل الناس», шена тӀедиллина, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахах латар, нахана дуьхьал валар, тӀаккха нахаца тӀом бар, «حتى يشهدوا», цара тешалла даллалц, «أن لا إله إلا الله», кхин цхьа а Дела вац аьлла АллахӀ воцург. Аьлча наха къобал валлалц АллахӀ, и бен шен Дела вац аьлла тӀе а лоцуша, цара ийман диллалц, уьш иштта хиллалц шена тӀедиллина боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Дала цу нахах ша лата. Цундела Ӏийса, Ӏалайхиссалам, виъча и кху гуттар а кхин чӀогӀа хир долуш ду. Ӏийса веача, Ӏалайхиссалам, наха я ийман дуьллур ду, я и царах летар ву. ХӀинца ма кхоалгӀа хӀума ду, аьлча шолгӀа хӀума. Иза джизья ю, ял хьаоьцу. Керста нахе дуьххьара аша ийман дуьллий олу, цара ийман ца диллахь, джизья лой олу, джизья ца лахь, тӀаккха леташ ву. Амма Ӏийса, Ӏалайхиссалам, виъча и джизья бохуш долу шолгӀа хӀума дӀадер долуш ду, дуьххьарлерниг а, кхоалгӀаниг а бен дуьсур долуш дац. И шиъ я ахь ийман дуьллу, я хьо охьаоьцу аьлла. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша делла хьукам ду, амма Ӏийса веача, Ӏалайхиссалам, лелар долуш долу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ цхьаъ вар бен стаг кӀелхьарволуш ца хилар. АллахӀ цхьаъ вичи бен стаг Ӏадвуьтуш ца хилар. Цу кепара керстеге олу ахь ийман дуьллий. Бусалбачу наха, керста нахе олу аша ийман дуьллий. Цара шаьш ийман ца дуьллу алахь, тӀаккха ял ло шу, Ӏаддуьтуш ву олу цаьрга. Ял ца лахь, тӀаккха олуш ду цаьрга, тӀаккха вай шоьца тӀом бу аьлла. Шу иймане дахкалц, я аша ял яллалц. Я эшор ду шу, я хӀаллакдийр ду шу, я аша ийман дуьллур ду, я аша ял лур ю. Цу кхаа хӀуманна цхьана хӀуманна тӀе уьш бахкалц, цу кхаа хӀуманах цхьа хӀума цаьрца леладеш ду доцца аьлча. «لا إله إلا الله» аьлча, АллахӀ бен кхин хьакъ воцуш шена Ӏибадат дан, цу тӀе уьш бахкалц, царна дуьхьал хьоьгуш къа ду, царна дуьхьал беш болх бу. «وأن محمدا عبده ورسوله، وأن محمدا عبده، وأن محمدا رسول الله». Иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан элча хилар. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, стагга АллахӀ цхьаъ варх цо тоьуш дац, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бакъо везаш хилар. ХӀунда аьлча тӀаккха иштта-м АллахӀ цхьаъ вичхьана тоьуш далахьара, жуьгтий хир бара тӀаккха бусалба, я жаӀар динехь берш хир бара бусалба. ХӀунда аьлча уьш АллахӀах тешаш бу, амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цара къобал ца во. Цул совнаха, муьлхха цхьа пайхамар къобал ца вича а, цуьнан ийман духуш ду. Нагахь санна муьлхха цхьа пайхамар цо къобал ца вой, тӀаккха ийман цуьнан духуш ду. ХӀунда аьлча нагахь санна и ша болу пайхамарш бахкийтинарг АллахӀ ву. ТӀаккха нагахь санна цо царах цхьаъ къобал ца вахь, ткъа АллахӀа даийтина долу цхьадолу хӀума къобал ца деш хуьлу иза. Ткъа АллахӀа даийтина долу ша долу хӀума къобал дан дезаш ду ийман дилла. Нагахь санна царах цхьа хӀума цо къобал ца до, я цхьа хьараках шек вуй иза, тӀаккха иза керста хуьлуш ву, иза дин чуьра араволуш ву. Но, масала, хӀокху хьараках со шек ваьлла, хӀара Къуръан чуьра дац, я хӀара аят дӀадаккха деза, я догӀу пайхамарах со ца теша. Олу, и стаг дин чуьра араволуш ву, и стаг керста ву, и стаг муртад ву. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Цундела Дала ма-аллара: «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Шу цхьадолу жайнах тешаш, вукху жайнах ца тешаш, боху Дала. Аьлча ийман диллина волу стаг дуьззина тешаш хила везаш ву. Кхечанхьа ма-аллара Дала: «ادخلوا في السلم كافة». Шу дин чу догӀийла дуьззина. Аьлча ах-ух ма догӀийла шу. ХӀара деза, хӀара ца деза, хӀара лаьа, хӀара ца лаьа, хӀара тӀелоцу, хӀара тӀе ца лоцу. ХӀан-хӀа. Шу дуьззина дахка дезаш ду ислам дин чу, тӀаккха бен шу бусалба хир дац. Цу кепара: «وأن محمدا رسول الله». Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. АллахӀ цхьаъ во цо, юха элча бакъ во цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча къобал веш воцуша дуьллуш долу ийман иза къобал дац. Иза тӀелоцуш дац, иза бусалба хуьлуш вац, иза керста ву. Цундела шахӀадат далочу хенахь: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», ала дезаш ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу ша долу хӀума тӀелаца дезаш ду, хӀунда аьлча Элчано ма-аллара: Аьлча Къуръан чохь ма-аллара: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Муьлхха хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг и хьалоцийла аша, цо ма де аьлларг дуьтийла аша. Иштта кхечанхьа боху Дала: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Нагахь санна шу АллахӀ везаш делахь, ахьа алахь цаьрга хьайна тӀаьхьахӀитта. ТӀаккха АллахӀна шу дезар ду. Цу кепара АллахӀ Дала цу кепара тӀедиллина элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоттар. Нагахь санна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀуттуш вацахь, иза АллахӀ везаш верг ца хуьлу. АллахӀ хьуна везахь, хьо АллахӀ элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоьттина хила везаш ву. КхидӀа дуьйцу тӀаккха, «ويقيموا الصلاة», иштта ламаз до цара. Цо хӀун гойту аьлча, шахӀадат далийначул тӀаьхьа стаг бусалба хуьлу, амма цо ламаз юха хан тӀекхаьчча шена хуучул, шена хуучу кепара, кхидӀа Ӏама а деш, цо ламаз ца дой, и стаг муртад вела, и стаг бусалба вац. Цхьа шеко яц цу тӀе, Ӏеламнашна къовсам бу, и дар тӀелоцуш хилчхьана, цунна жухӀуд ца йичхьана, бусалба хуьлу аьлларш бу. Амма мелла нийса дерг, валлахӀу аӀлам, къаьсттина сан кхетам, ас сайн дерг эр ду, суна и стаг бусалба ца хета. Нагахь санна шахӀадат далийначул тӀаьхьа ламаз деш вацахь, бусалба вац бохуш долу хӀуманна тӀетевжина ву со. Вуьшта цу тӀехь Ӏеламнашна къовсам бу, ас шуьга ма-аллара. «ويقيموا الصلاة», ламаз до цара. «ويؤتوا الزكاة», иштта закат ло цара. Закат иза бусалба динна вайн до хьалха дӀа ма-дийццара, арканул исламах цхьаъ ю, ламаз санна, и закат дала дезаш, ца делларг охьа а оцуш и лучу тӀе валлалц. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и дин ма-хиллара. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и дин ма-хиллара. Нагахь санна закат луш вац и шегара догӀуш долуш волу. Иза охьаотур ву цуьнгара закат даллалц. Цкъа тӀеозор ву иза, закат хӀунда ца ло аьлла. Ша лур, цуьнгара закат нуьцкъала хьадоккхур ду, нагахь санна лур дац аьлла дуьхьал волу иза, тӀаккха эццахь охьаотур ву. Цхьа шеко яц цу тӀехь. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, диннарг ду иза вайна гайтинарг а. КхидӀа дуьйцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام». Нагахь санна цара хӀинца ша хӀара дийцинарг дахь, и хӀун ду аьлча, ла илаха иллаллах алахь цара, ала ма-деззара, шен бехкамашций, шен шуруташций, и хӀун ду, тӀагӀутах дӀа а хедаш, вай хӀинца ма-дийццара, тӀаккха АллахӀ воцчунна кхечуьнга ца доьху цара, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе ца товзу уьш, АллахӀ воцчунна кхечуьнца дуй ца буу цара, АллахӀ воцучу кхечун хьукам ца леладо цара, АллахӀ воцучу кхечун хьукам лар ца до цара, ца хоржу цара, кхеле ца оьху уьш. ХӀунда аьлча АллахӀ воцучу кхечун кхеле эхар, иза хӀун ду? Иза керстаналла ду. Кхечу жайни чохь ма-аллара, нагахь санна хьан карахь хӀара дуьне хилча, хьо керстанийн кхеле ца вахча, и дуьне хьан карара долуш далахь, и дуьне хьайн карара далийтар гӀоле ма ю хьуна, керстанийн кхеле воьдучул. ХӀунда? Хьан карахь долу дуьне дӀадер ду, ла илаха иллаллах дуьсур ду. Цундела хьайгахь дуьсур долуш дерг ларде, карара даьнна дерг сецо ца гӀерташ. Цу кепара кхечанхьа кхин дуккха даьхкина хьадисаш ду, аяташ ду, «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به», аьлла. Уьш лууш бу, боьлха а боьлху, керстанийн тӀагӀут пачхьалкхе тӀе, шайна омра дина доллушехь, цуьнах керста хила аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, мила стаг валахь, нагахь санна керстанеха кхеле вахана волу, цунна тӀедужуш дерг керстаналла ду. Нагахь санна икрахьехь вацахь. Икрахьа иза маца хуьлуш ду аьлча, цуьнан 10 бехкам бу. Цхьаболчара икрахь олу хьаннах тӀе цхьа хӀуъ оттаделчи. Икрахь хьуна тӀе, икрахь шина декъе декъалуш ду, дуьззина икрахьи, дузаза икрахьи. Дуьззина икрахь хилча, магош ду иза Дала сурат Нахьли чохь, «إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان», аьлла, нуьцкъала керстаналла дайташ делахь, керстаналла дан. Амма цхьаболу Ӏеламнаха боху, ца дар дика долуш ду иза. Амма дан мегаш ду ницкъ, эца икрахьан чу вожахь. Амма икрахьа и маца хуьлуш ду аьлча, керстаналла ала я дан мегаш долу икрахь муьлхарг ду. Дуьххьалениг и стагга, цуьнан бехкамашна бехкам, эца хьадисан тӀе а тевжина, цу аятан тафсирехь дуьйцуш долу Ӏаммар ибн Ясири хьокъехь деана долу аятани, цуьнан хьокъехь дуьйцуш долу хьадисан тӀе а тевжина, дуьххьале цигахь бехкам иза бу, и стаг хила везаш хир ву, и стаг хила везаш ву схьалаьцна. Керстанех карахь вада йиш йоцуш. Нагахь санна Хьо вада йиш йолуш валахь, дӀаваха йиш йолуш валахь, хьо икрахӀехь ца хилийта. ШолгӀа бехкам хьо карахь хилар иза оьшуш ду цигахь, амма кхачаме дац. ШолгӀа бехкам цара хьоьга ала дезаш ду и керстанал де аьлла. Ас керстанал до бохуш тӀе и везаш вац, хьоьга де ала дезаш ду цара иза. КхоалгӀа бехкам цигахь иза хӀун бу хьуна аьлча, хьайга де аьллачул совнах де дац ахь иза. Масала, цара хьоьга цхьа дош ала аьлла, ахь ши дош элла, юха хила хьо керста тӀаккха. Аьллачул совнах ала мегар дац ахь. БоьалгӀа бехкам цул тӀера совнах вела мегар дац, аьлча юха-юха тахана, кхана, лама и деш лела мегаш вац, лела мегар дац хьо цунах марзвелла. ПхоьалгӀа бехкам ахь и керстанал дечу хенахь кхечу бусалба стагана зе хила йиш йолуш дац цигахь. Иштта кхидӀа а, я сийца багарбина болу и бехкамаш тоьуш бу, уьш а кхочуш ца олу, ша икрахӀехь ву бохуш волу стаганна. Уьш Дала мукъ лахь кхечанхьа ма-дарра дуьйцур ду вай икрахӀ, амма хӀокху меттахь, доцца аьлча, икрахӀехь хилча, мегаш ду цунна керстаналлин хӀума дан, шега де бохуш дерг, совнах ца вуьйлуш. Амма уггар хьалха вай олу, хьалаьцна хила везаш ву иза вада йиш йоцуш. Амма вуьшта цхьа муттар хиларх, шена цхьа дуьненан хӀуманна эшнера аьлла, кхеле ван мегар дуй аьлча, цхьаллиг цхьа шеко яц, кхеле ван мегар дац, иза керстанал хир ду. ХӀума хьаяьккхиний я хӀума ца лой, тӀаккха соьга дӀагӀо бахе, кехат ца лой аьлла, и хӀуманна тӀе а тевжина, кхеле ван мегар дуй аьлча, мегар дац. Амма керстанаха эцу шайн кхелашна бес-бесара кеп-кепара цӀераш тӀетохку, иштта кхел, вуьшта кхел, хӀара кхел, важа кхел аьлла, цхьа екъа а яккха, цхьа хӀума доцу хӀумаш санна. Амма бусалба нахана уьш шайерриге цхьатерра тӀагӀутайн кхелаш ю. Валлаху аӀлам. Нагахь санна, тӀаккха и ла илаха иллаллахӀ цара ала ма-дезара аьллехь, шен бехкамашций, шен маьӀниций, иштта Мухьаммад Расулуллах аьллехьа, шен бехкамашций, шен маьӀнашций, цигахь бехкамаш хӀун бу муьлуш? Масала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза веза цунна, цуьнан сий лардан деза со, цунна тӀаьхьа ваза веза иза. Ша олуш дерг хӀун ду хаа деза цунна. Уггар хьалха ша олуш дерг хӀун ду хаа деза цунна. ТӀаккха нагахь санна иштта хилахьа, فإذا فعلوا ذلك, юха ламаз дахь цара, закат лахь цара, царна тӀе куьг кховдо мегаш дац, ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم. Эцу хӀумано лардийр ду церан синош а, церан цӀий а, аьлча уьш байа йиш йоцуш а, иштта церан даьхнеш а схьаэца йиш йоцуш а, إلا بحق الإسلام, исламо хьакъ луш дацахь. Иза маца хир ду тӀаккха, масала, бусалба ву стаг, цо зина динехь, зуда ялийна валахь, тӀулг тухур бу цунна, цо стаг вийнехь, чӀиран воькъур ву иза, дин чуьра араваьллехь, тӀаккха вуьйр ву иза. Цо нагахь санна тоба ца дахь кхаа дийнахь. Цхьаболу Ӏеламнаха цигахь цунна тоба ца ло аьлла ду, цхьаболчу Ӏеламнаха кхаа дийнахь тоба ло аьлла ду. Амма гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, муртаданна кхаа дийнахь тоба ду далуш. Цунна хьехар ду, и нийса ца хилар, и галваьлла хилар, тӀаккха кхаа дийнахь буса цунна хьехам бо, амма хӀетте а и шечунна тӀера ца валахь, тӀаккха вуьйш ву. Амма кхета а кхетта, хӀан, со дохковаьлли, со кхийта, ас динарг нийса ца хилар, я аьлларг нийса ца хилар аьлла, цо тоба дой, тӀаккха цуьнан тоба тӀе а лоцуш ду, и вуьйш вац. وحسابهم على الله تعالى. Иштта нагахь санна закат хан тӀедоьжнехь, тӀаккха закат хьаоьцур ду цуьнгара. Иштта и хӀумаш ду. Я, масала, цхьа кхело гӀуда тоьхнехь, тӀаккха гӀуда хьадоккхур ду цуьнгара, цунна лаахь ца лаахь. Иштта и хӀума ду. Амма кхидӀа, وحسابهم على الله, амма, تعالى. Амма цо и доггах ийман диллина хуьлийла, даг чу вай хьовсадало, цу кепара вайна гуш ду, вай хьукум адаманна тӀохалахь деш ду. Даг чу хьовсадало, вай и тӀедиллина дац, тӀохалахь деш ду хьукум. Стаго ша бусалба ву бахьа, шен бусалба Ӏаламаташ дуй цуьнга, вай и бусалба лорур ву, вайна дуьхьал кхин хӀума гучудаллалц, цуьнгара ширкар, керстанал гучудаллалц. Дин чуьра араволуш йолу Ӏамал цуьнгара гучуяллалц. والله أعلم، رواه البخاري ومسلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.